Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, maumau Sāpate. Potu folofola, ʻAisea vahe 56 veesi 6, Monūʻia ā ka ko e tangata ʻoku fai ʻa e meʻa ko eni, mo e hakoʻi tangata ʻoku puke maʻu ki ai. Ha taha ʻoku tauhi ʻa e Sāpate, ʻo ʻikai maumau hono tapu, pea ʻoku taʻofi hono nima mei he kovi fuape. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou tautapa ki he ʻAfiona, ka ʻoku ou ongoʻi ʻa ʻeku mā ke u fehangahangai mo koe. ʻOku ou ʻilo lelei pē ʻa e fakahinohino ʻa e folofola ke tauhi ʻa e Sāpate ke tapu. Ka ʻoku ou kei ʻalu pē au ki he ngāue, liʻaki he lotu, mo e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ou fai ke ne maumauʻi ʻa e tapu ʻo e Sāpate. ʻOku ou ongoʻi ʻoku lavea tuʻu pē hoku loto he fakahinohino ʻa e folofola, pea ʻoku ou kole fakamolemole kiate koe. Kuo pau leva ke u fai ki ho finangalo, ke fakangaloku ʻa e holi hoku kakano, pea ke u tauhi ʻa e ʻaho Sāpate ke māʻoniʻoni mo tuku haku kiʻi taimi ke ta feohi ai. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu he houa ni. Moʻoni ʻoku lahi e taimi ʻoku tau maumau Sāpate ai, ka ta fakapapauʻi he hoko atu ʻeta moʻui ke tauhi ʻa e Sāpate ke tapu, ko e ʻaho ke tuku ai hota moʻua ka ta feohi pea mo e ʻEiki. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe fakaai ʻe he ʻEiki hoʻo ngaahi fiemaʻu. Subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.